Belai khe hambai. Tini IPFT Central Committee ni wngwi chwng kaisa press meet ma khlaikha. Puila o Tripura hasteni joto phai sokpainai chini media, hai khe ba sangbadik jara phainai, jotono no Durga Puja ni wngwi, chwng IPFT party ni wngwi kha kaham tei hamjakma tei khulumung yapharo, tei media channel ni bisingtwi khlaiwi Tripura hasteni joto lukurokno chwng Durga Puja hai khe ba Osa mwtaini wngwi jotoni nukhungo hamari phaithung, tei joto nukhungni lukurokno, Tripura hasteni joto lukurokno chwng chini party ni wngwi Durga Puja ni wngwi chwng khulumung tei hamjakma yapharo. Tini 21 tarik October 2020, chwng IPFT ni wngwi press meet ma khlaimani, abono reason belai khatungmani kok, hai khe ba tongthokmani kok. Prai chini lai thangjak kwbangma bisio kwchajak tongmani je kwbangma Tiprasani hamkraini bagwi issue. Abo miyaphro 20 tarik October 2020 ni salni jorao, especially chini cabinet ni IPFT tei BJP ni cabinet minister tongnairokni bisingo saktarmani baino miyaphro kaisa Tiprasani bagwi kaisa kotor nangkukmani decision najakha, abo wngkha 2016 ni ADC area no twiwi town khlainani bagwi je bill rohorjakmani, abo lai thangjak kwbangma bisio, hai khe ba previous government ni period o, CPIM ni period o ADC bisingo town khlainani bagwi je bill tobojakmani, abo borok pass khlai kwlangmaliya ebong pass khlaijakliya. Abo durbhagyojonok Tiprasarok. Tini IPFT tei BJP government phaimani yagulo chini ADC ni town bill no approve khlainani bagwi, kaisa naikolnani bagwi abo committee khajakha. A committee ni chairman wngkha chini IPFT Central Committee ni chini borom gwnang President Sir NC Debbarma, aboni committee ni chairman. Tei bini leadership hai khe ba bini committee ni bisingtwi khlaiwi abono inquiry khlaimani yagulo, aboni podre por naikolmani yagulo paithakni jorao miyaphroni sarikni cabinet meeting o chini Tripura hasteni Honorable chini Chief Minister Biplab Kumar Deb ni leadership o tei chini IPFT ni President chini borom gwnang Sir NC Debbarma ni committee ni chairmanship o tei chini Tribal Welfare Department ni chini Honorable Minister chini Sir Mebar Kumar Jamatia borokni chaitokmung bai miyaphro a bill pass khlaijakha. Kisa kok satai tongo, ADC bisingo town swnamnani bagwi, town committee ni bill no pass khlainani bagwi aboni background no chwng naharkha hwnkhe kwbangma itihas nukha. CPM ni period o bar bar no abo cabinet o twi phaijago, bar bar no abono reject khlai rohorjago. Hai phano Tiprasa CPM ni hai khe ba communist ni je leaders tongnai rok, jemon nini kwbangma state ni cabinet minister tongkha, hai khe ba ADC ni prashason ba ADC ni authority no chaloknani bagwi gonotontro ni raida o council chaloknani bagwi elected body tongo, hai khe ba ADC ni ex CM omo hai borok tongmani yagulo phano borokni period o abono pass khlai rwi maliya. Chwng kwtal government phaimani yagulo chwng nukha chini 15 tarik October 2020 chwng ADC bon dakokkha, chini o podrepor issue no twino chwng bon dakokjakkha. Tei thangnai chini 19 tarik September 2020, Youth IPFT ATISA chwng combine khlaiwi Khumulwngo chini one day ni bagwi sitting demonstration program khlaijakha. O sitting demonstration ni program o bo haino chini o five charter of demand ni bisingo ADC ni bisingo town khlainani a bill kwchajakno immediate abono approve khlai rinani wngthung hwnwi chwng state government ni thani bo chwng koimung bwlai, hai khe bo chwng request khlaikha chini andolon ni bising twi. Paithago chwng nukha 30 tarik September o chwngno Tripura hasteni Honorable Chief Minister chwngno appointment rwkha je bo bai malaiwi kok salainani bagwi. Chwng chini Honorable Chief Minister bai chwng Youth IPFT Central Committee ni wngwi chwng charjon protinidhi thangwi boni thani memorandum yapharmani jorao bo chini five charter of demand ni bisingo, chini ADC ni bisingo chini Town Committee Bill abo bo tongo, abono bo chwng Honorable CM ni thani bo chwng briefing khlaikha, a issue rok nwng mankha hwnkhe immediate khlai rwi mano, abo khlaikha hwnkhe belai chanai chini organization ni wngwi, hai khe ba chini party ni wngwi chwng nini thani bo request khlaio. Hai khe chwng kwbangma movement khlaimani yagulo, hai khe ba kwbangma chwng chini government ni thani bo chwng propose khlaimani yagulo, paithago miya phoro sarikni jorao chwng chini Tiprasa ni bagwi belai kwpal kaham hwnwi chwng kha khlaio. Miya phoro sarikni jorao IPFT tei BJP ni combined cabinet ni bisingtwi khlaiwi chwng o bill no pass khlai rwi mankha, kha khlaio. ADC ni bisingo tabuk city hai khe ba town wngkha hwnkha hwnkhe kaisa town wngnani thangkha hwnkhe kwbangma facility tongo, central scheme tongo, state ni scheme tongo. A facility rok chwng tabuk chini borok rokni bagwi manano hwnwi chwng kha khlaio. Chwng nugo 32 bosor ADC establish wngmani, omono puila chini Tiprasani bagwi belai kothoma kaham hwnwi chwng kha khlaio. Tei kaisa chini tabuk state government hai khe ba state cabinet o already decision najak tongo, hai khe ba assembly o bo already approve khlaijak tongo. ADC no upgradation khlainani bagwi TTC already upgradation khlainani bagwi central government ni thani o pathokjak tongo, abo state government approve khlaijak. Aboni bagwi kha khlaio chini ADC ni bagwi IPFT 2009 ni simi Tipraland sanwi phaimani abo twrwk twrwk chini achievement bwskango thangwi tongo hwnwi chwng uansogo. Tei chini achievement bo haino kaisa Tipraland wngnani thangkha hwnkhe, kaisa separate state wngnani thangkha hwnkhe, kaisa kwtal haste wngnani thangkha hwnkhe, a bisingo tamo tamo criteria nang, abo tabuk twrwk twrwk fill up khlaijagwi tongo. Aboni bagwi chwng lukurokni thani bo puila bono chini IPFT party ni wngwi chwng Tripura hasteni joto lukurokno chwng hambai yapharo, chini o bill no chwng pass khlaimanani bagwi tei approve khlaimanmani bagwi tei chini party ni wngwi chwng chini cabinet minister rokno bo haino chwng kha kaham tei o decision najakmani abono chwng belai kheno most welcome khlaio tei congratulation janago chwng state government no. Tei kisa hwnkhe chwng chini party ni wngwi omo issue no twiwi chwng kwbangma choba khlai thani o chini loge rwnai, hai khe ba chini party ni bebak allied organization ni joto leaders jara lead rwui khorang tisanai rokno bo haino chini organization ni joto leaders rokno chwng chini party ni wngwi belai kheno kha kaham yapharo tei belai kheno hambai yapharo. Tei aswk koklok sanani thangliya, mo issue no twiwi chwng tabuk chini joto division level o chwng mankha hwnkha hwnkhe chini division level twi phano chwng sorkarni siddhanto hai khe ba government ni decision hai khe ba chini IPFT ni honorable president hai khe ba a committee ni chairman bini leadership bini naikolmung bai je decision najakmani no chwng lukurokni thani bo hai khe ba division level o chwng kha kaham yapharmung panda rok bo podre por khlaijaknai. Amo swngno tei tinini sajaknai aswk jora twino jotono no hambai.